Ej, ja, moje brate, svake sekunde treba da počne da raste led iz ove zemlje. E sad, kad kažem led, mislim bukvalno led, znači buraz moj, moram danas da se potrudim da se ne smrznem u Minecraftu. Ako se smrznem, znači to je to, gotovo je. Veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli bratine u novi video. Obavezno sad svi lajkujte ovaj video, idemo 10.000 lajkova. Također, lupite taj subscribe i upalite to zvonce da Šone brat dođe što prije do ti 300.000, znači još samo malo. I slušaj me ovako, kad bi svako od vas shareovao ovaj video, znači brat moj, ja bi došao u roku od 5 minuta do 300.000 subscribera, ali nema veze, ovako ćemo znači doći za koji dan. Bilo kako bilo, brat moj, znači danas će da bude jako zanimljiv dan, svi me zaprate na Instagramu, a sad imam pitanje za sve vas. Znači, oho, je li ovo počelo? Da li je ovo počelo? Čuo sam nešto. Ne veze, trenutno ne vidim led. Znači, imam pitanje za sve vas. Znači, na ovo pitanje će samo znati da odgovori pravi i stari oni Minecrafteri. A ono glasi, koliko možemo maksimalno da odemo blokova u zrak? Tačnije, znači od dna do gore, koliko možemo da odemo blokova? Pišite to dole u komentarima, znači, želim da vidim ko zna. Ko zna neki od vas koji tačno napišite, razumiješ, broj blokova, znači dobit ćete srca na komentar. E sad, pazi ovo, evo ga, led je već počeo, ma ja šta buraz, ma ja šta, gledaj leda, ja bi sad mogu da se kližim, ali neću. Znači ovako, na početku ovaj će led raste jako, jako sporo, međutim, znači ja kada prođe jedno 3-4 minute i taman kad sakupim neki materijal, mislim neki broj materijala, ovaj, počet će led da raste svaki sekundi, znači nije zajebancija, ozbiljna je priča u pitanju, tako da ovo će da bude jako teško, a još plus sam zadao sebi jedan challenge, znači, a to je da moram da napravim kuću. Moram da napravim kuću, brat moj, pritom nije bitno od kakvih blokova je pravim, iz razloga tog što naravno ovaj ti blokovi će da se zalede i jednostavno ono, kontaž, pretvorit će se u led, kratko i jasno. E sad, idemo ovako, pravimo jedan pikex, to je, ma druže, što ne zna taktiku, ovaj led se približava, međutim, trenutno se ovog leda ne bojim, znači, nema potrebi da se ovakvog leda bojim trenutno, zato što, ovaj, baš je spor i ja mogu da pobjegnem u svakom trenutku od ovog leda. Ajde, to je to. Znači, kao što sam rekao, trebam što više zemlje, trebam što više materijala, znači, kakvih god, razumiješ. Za početak ću da malo uzmam ovog drveta, a posle ću naravno da pređem na zemlju, zato što je ono, zemlju je najlakše sakupiti, ovaj, najlakše je sakupiti i s njom bi možda mogao da pravim tu kuću. A šta vi mislite? Naravno, neće to biti neka vila, razumiješ, ali šta ti ja znam, ali, znači, ovaj, bit će neka kućica. Uzimaj, buraz, treba će ti ovo sve i ja bih rekao da je se ovo dobro ubrzalo, brat moj. Ja bih rekao da, ovo je sad duplo brže nego što je bilo, braćo moje, pazi ovu sad, op, ma ja šta je, šuti, sad već postaje rizično, znam se kad krene svake sekunde da raste, pa brat moj, pa kaže da napravim kuć, pa nema teorije, jedin onda je sad napravim ovdje, ali nije fazon, znači želim gore u zraku da je napravim, znači kakva je takva ima da napravim, ako treba 4x4 kućicu, razumiješ, samo da je kućica. Pukla mi je lopata, ali nema veze, sad ćemo da napravimo novu lopatu, opa, ajde, to je to, bravo, legendo. Braćo moja, lajkujte svi ovaj video, lupite taj subscribe i upalite to zvonce, znači ponovit ću još jednom, ono, jebi ga da što prije dođemo do tih 300.000 subscribera, također, svi otičite na Impetov kanal, imaćete dole u deskripciji, kogod još nije se pretplatio na njegov kanal, neka obavezno to uradi, bratu, još malo fali do milion subscribera. Halo, prva milka, ojoj, braćo, ludnica. A sad, ako ste došli do ovog dijela videa, svi dole u komentarima nam pišite, znači, hashtag Betoni, neki od vas će dobiti srce na komentar, brat moj, bala, halo, brat moj, znači, idemo, to je to, imam pofino, znači, i zemlje, i drveta, znači, to je to, možda bih mogao još malo da uzmem drveta, znači, za svaki slučaj. Samo tako, to srce želi, samo tako, to me veseba, Jesse, koliko, pa treba mi hra, braćo moja, ne, a ovo nisam očekivo, braćo moja, ovo se ubrzalo, izgleda još, ma ne moš me zajebavati, brat moj, halo, ovo je sad nemoguće, pogledajte, ovo sve od životinja, braćo moja, životinje se zaledle, životinje se, vidi ovčice,
vidi, joj, trebao sam da uzmem krevet, ne vezi, ne vezi, znači ovo sad raste prebrzo, pazi ovo, brat moj, znači ovo je nemoguće, ovo je nemoguće, kako, kako da ja sad napravim kuću, nema teorije, moram baš, baš visoko da se popnim, ajde molim te, pogledaj ti koliko ovo sad brzo raste, znači ovaj led je opasan, ovaj led, znači mi odmah dao je do znanja da se ne smijem s tim da zezam, i braćo moja, nema, nije mi ovo voda, razumiješ, pa ako padnem, preživit ću vamo tamo, ovdje ako padnem, tu sam završio karijeru, znači nema otplivanja ništa, brat moj, znači samo se ovako prospijem. Mislim da sam otišao dovoljno visoko, e aj sad da probamo napraviti neku kućicu, znači ajde ovako ćemo, odlučio sam možda 3x3 da napravim kućicu, ma nemam pojma brat moj kako ću, šta ću, znači sad ćeš sve da vidiš, sad ćeš sve da vidiš, moram da budem brz, ajde, ja mislim da je ovo dovoljno, ma ja šta je, neću više ići u širinu sa ovom kućicom, hopala, to je to, ajde Šone, ajde, ovdje ćemo prozor, to je to, bravo legendo, ovo se približava, brat moj, čekaj, ovdje ću vrate da ostavim, hopa, op, joj, moram biti brz, znači, pogledajte ovo, približaj se, nadam se da nešto vidite, znači, mrak je u Minecraftu. Ajoj, pogledajte kućice, čekaj, ajde, op, to je to, bravo legendo, stan, moram biti brz, ovako ćemo, sad pravimo krov i već nema materijala, halo, ne smiješ me zeza, brat moj, čekaj, hopala, ajde, Šone, molim te, još mi samo malo fali, hopa, to je to, ja mislim, stiću lagano, noske riki, znači da vidimo kako ova kućica za sad izgleda, op, to je to, Po suštini, kućica je neka, jevi ga, kako da ti objasni, neka je kućica u pitanju, a sad kako je, vi ćete da je ocijenite dole u komentarima, dobro je, meni se sviđa, mislim nisam napravio kontaž, sad ne znam, nija specijalno ništa, zato što će ovo sve da se pretvori u lije, tako da bit će brutalca, i dobro bilo da sam sad ponio krevet, ja da zaharče malo, a pogledajte ovo, raste li raste, brat moj, ajde polako, ajde sačkat ćemo malo led ovdje, čisto da se malo poigramo s tim, a kako ste vi, braćo moje, da li ste me zapratili na Instagram, niste još, pa šta čekate, znači, imate link dole, drugi u deskripciji, prvi link je da kupite Šonetove majice, ej, da, u toku ovog videa ću negdje ubaciti, znači, ono, blitz sliku kako će izgledati od prilike moja Minecraft majica, tako da ono, pronađite tačnu, znači minutu, tačnu sekundu, tačnu stotinku, sve pronađite i dole pišite u komentar. Ne, brzina je se povećala, to osjećam, brat moj, znači, pazi ovo, hop. Gledaj, op, tu je već, kućica je se već počela da ledi, brat moj, ajmo gore, polako, Šone, smir se, Šone, ajoj, paz lid, ovdje, znači, opa, oho, bježi gore, Šone, dobro, sad ćemo samo ovako lagano, znači, i joj, da li će se uspjeti izvući, braćo moja, znači mislim da postoji način da se nekako izvučem iz ovih barijeri, ali jako je teško, op, ajde, požur, dobro je, da ja uzmem da pojedim nešto ovako lagano, oho, buraz, bukvalno sam sad na ledu, pazi ovo, brat moj, znači, pazi ovo, oho, ajde, jao, nemam blokova više, braćo, nemam blokova, da li se mogu izvući, ne, ajde, dobro je, skočio sam, odlično, ne, ne, teorije, znači počeo, evo, gotovo, umirim, ajde, molim te, ajde da sprobam izvući nekako, ajde, jo, nema, gotovo je, Šone, zaleđen, braćo moje, ja sam svoje odsviru. Pazi ovo, brat moj, gdje sam se ja trenutno stvorio, ajde pokušam da izađem gore skroz, op, i uspućemo da vidimo kakva je kućica, znači, joj, kako je sve, bože, sačuvaj, znači, baš je ružno ispod ovog leda, ali, bože moj, hoću li izaći ikad, ajoj, pa pazi kako ovo izgleda, znači, ovdje sam ja ripnu, gdje je ona kućica, ona sviše ni ne vidi, svaki blok, bukvalno, znači, svaki blok, nebitno da li je bio od zemlje, ili od drveta, ili od čega god, znači, se pretvorio u led, a pa sad šta ću da uradim, pošto sam sad trenutno u kreativu, uzijet ću ovako lavu, znači pazi, uzmamo lavu i da vidimo šta će se desiti, ajde,
Au, moje buraze. Au, nema lava, nikakve šanse protiv leda. Uglavnom, braćo, nema veze, bože moj, nadam se da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to. Veliki, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro. Poj!